السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. كنرحب بالإخوان المشترك القدماء وكنشكرهم جزيل الشكر على التعليقات ديالهم الإيجابية والرائعة، شكرا جزيلا لكم. وكذلك كنرحب بالإخوان الجدد على القناة لأول مرة كيشاهدوا القناة، المرجو دعم القناة بالاشتراك فيها وكذلك تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وسأكون جد سعيد بكل تعليقاتكم وملاحظاتكم. اليوم إن شاء الله عندنا درس مهم ومهم جدا، هو متعلق بلا كونجوغيزون، تصريف الافعال. كما قلت لكم اخواني من قبل بان لا كونجوغيزون هي مفتاح تعلم اللغه الفرنسيه. الا ما كنتيش ميتريزي لا كونجوغيزون tu peux jamais parler en français. الا ما كنتيش دارت لا كونجوغيزون دي فيرب tu peux jamais parler en français. ما عمرك يمكن لك تتكلم باللغه الفرنسيه بشكل صحيح وسليم. ضروري انكم تفهموا لا كونجوغيزون وتحفظوا القواعد ديال لا كونجوغيزون. واليوم ان شاء الله جبت لكم اون استوس تري سامبل باش نقدروا نصرفوا اي فعل دي بروميير غوب ا تو لي طون لو بريزون لو فيتور لو باسي كومبوزي او سي لامبارفي. بغيت نبقاش ان شاء الله عندكم ادنى مشكل في لا كونجوغيزون دو تو لي فيرب دي بروميير غوب ا تو لي طون. غي حاولوا انكم تتبعوا معايا من الاول حتى لاخر الفيديو، ماشي تخرجوا في النص او قبل، حاولوا انكم تكملوا الفيديو الى الاخر حتى تستوعبوا الدرس جيدا. نبداو على بركه الله. لي فيرب دي بروميير غوب هما لي فيرب كي سي تيرمين بار او ار على الانفينيتيف، كوم لو فيرب باغ اكزومبل بورتي. الوغ لو فيرب بورتي سي ان فيرب دي بروميير غوب باسكو كي سي تيرمين بار او ار على لا فان. سي كلير. Alors, tous les verbes qui se terminent avec ER à la fin sont des verbes du premier groupe, sauf le verbe aller. Le verbe aller, malgré qu'il se termine par ER, c'est un verbe du troisième groupe. C'est bon. Alors, tous les verbes, les qui se lobent ER, sauf le verbe aller, bistitna le verbe aller, redit sarfou bnus tariqa li gandiru dabba. Bnus tariqa. C'est clair. Allah yrdi alikoum. Tibrou le vidéo ila l'akhir hatta. تستفيدوا اكثر وما يبقاش عندكم مشكل في تصريف افعال دي بروميير غروب ا تو دون تو لي طون. alors commence par le présent. alors j'ai oublié de vous mentionner quelque chose pour le verbe porter. وكذلك جميع لي فيرب دي بروميير غروب اللي كيهمنا في هذا لو فيرب هو هاد لا بارتي. هاد لا بارتي سي بون. هاد لا بارتي هاد لا بارتي هي اللي غنستعملوها في لا كونجوغيزون. On l'appelle le radical. تسمى لو راديكال. هادي ما كتهمناش. ER هي فقط إضافة للفعل باش نعرفو شمن فيرب إلا بارتيان. ألوغ شنو كيهمنا؟ هاد لو راديكال هذا. هذا هو اللي غنستعملو في تو لي طون. سي كلير. تخي بيان. ألوغ، ماتون فا بخوندغ لو فيرب بور بارلي. بارلي كوم إكزومبل دو تو لي فيرب دي بروميير غوب. وغادي نحاولوا نصرفوا في لو بريزون لو فيتور لو باسي كومبوزي لامبارفي بطرق سهله جدا حتى انكم تمكنوا من تصريف جميع افعال دي بروميير غوب في جميع الازمنه الرئيسيه. الوغ شنو هو لو بريزون؟ لو بريزون هو الحاضر، هو دابا اوجوردي. الوغ فاش كنقول اوجوردي كنبغي نكمل الجمله ضروري خصني نستعمل لو فيرب او بريزون. ما يمكنليش نقول اوجوردي او بيان مانتينون او نكونجوغي لو فيرب او باسي كومبوزي. نو نو صافي با، حتى في اللغه العربيه ما يمكنش نقول لك دابا مشيت. نو صافي با. او بيان دابا غادي نمشي. نو اليا الجمله ما عندها حتى شي معنى. الوغ بور لو بريزون لي هو الحاضر كيسكو نا دي اون فا بروندر لو راديكال. اون فا بروندر لو راديكال. ديزولي ما كتبتش لي برونون بيرسونيل باسكو جي با دو بلاص جي با دو سباس مي ايسي سي جو Parles-tu? Je ne connais qu'à l'artour et le radical. Il parle, nous parle, vous parle, il parle. Je ne connais qu'à le radical. Zouna ER. Alors, la terminaison de tous les verbes au présent du verbe du premier groupe, c'est quoi? Je, c'est E. Tu, c'est ES. Il, c'est E. Nous, c'est ONS. Vous, c'est EZ, il avec S, E, N, T.
هنا كونجوغيت لو فيرب بارلي او بريزون وكو جميع لي فيرب دي بروميي جروب اي سو كونجوغ دو سات فاصون او بريزون هذا هو لا تيرمينيزون ديالهم سي كلير الوغ دابا يمكن لي نقول جمله في الحاضر نقدر نقول جمله في الحاضر نقدر باغ اكزومبل نقول في الحاضر مثلا انا اتكلم مع باغ اكزومبل ابي Alors regardez, Anna, c'est je. Atakallamu parle avec eux. Alors j'ai conjugué le verbe parler au présent. Ma'a avec. Abi, mon père. Hachi, d'abord je vous m'en inshallah. Fach, je vais vous jumel. L'essentiel, ce qui est amené à la partie à dire la conjugaison. C'est bon. Nahlu l'an, natakallam ma'a. Par exemple, nous parlons avec notre sœur. C'est bon. Alors maintenant, on a conjugué le verbe parler au présent. Maintenant, on va passer au futur. Au futur. Et le futur, c'est le juge qui est le futur proche et le futur simple. Le futur proche, ou donc le futur, le présent. Radi, nakul, radi, shrab, radi, mshi, radi. C'est bon. Hada sahl, la conjugaison diallo, je nous kansamel seulement le verbe aller au présent. Le verbe aller au présent, je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Par exemple, je vais dire radi nshrab. Radi nshrab. Alors je dis je vais boire. C'est bon. Je vais boire, tu vas boire, il va boire, nous allons boire, vous allez boire, ils vont boire. J'espère que c'est clair pour le futur proche. Hnaya daba ghansamlo le futur simple. Le futur simple. Alors, le futur, on a tout le verbe. L'aide à l'écoute, c'est bon. Le futur, on a tout le verbe. Donc, on a tout le verbe. Ici aussi. Ici aussi. Parler. Le futur ou le mustaqbal. Parler. C'est bon, l'aide à l'écoute. ركزوا معايا الله يرضي عليكم حيت هادشي مهم ومهم جدا دونك كتبنا تو لو فيرب في الفيتور كنكتب تو لو فيرب اي جاجوت لا تيرمينيزون دي فيتور هي اي اس ا حاولوا تحفظوا معايا لا تيرمينيزون او ان اس او زد او ان تي ودابا انا صرفت لو فيرب بارلي او فيتور او فيتور سامبل Alors je dis par exemple, Brett Nkoul, Gda gadi tkellem a l'walid. Gda gadi tkellem a l'walid. Alors je dis, demain, Gda hi demain, virgule, par exemple, tu, anta, anta tkellemu ma abik, anta tkellemu ma abik, donc, tu parleras, tu parles. Le rat, voilà, avec ton père, et voilà, ma phrase est correcte, voilà, j'ai conjugué le verbe parler au futur, demain, donc je vais conjuguer le verbe au futur, c'est très simple, j'ai conjugué le verbe au futur, alors pour le futur, nous avons fait les terminaisons, on a le verbe kullu, les terminaisons. J'espère que c'est clair, Ikhwani Akhawati. Ben Sma, le passé composé. Le Mahdi, le Murkab. Le Mahdi, le Murkab. Yani, l'Ahdat l'Ides. Ben Sma, le passé composé. L'imparfait, le Mabjoubi, qui a brûlé le Mahdi. Rihada, le passé composé. Qui est le Hadat, le Mahdi, ou le Tahaf le Mahdi. On doit le mot d'Absaita. L'imparfait, qui est le Tahaf le Mahdi. On a comme un exemple pour comprendre, pour ne pas confondre entre le passé composé et l'imparfait. Par exemple, on a dit que Al-Bariha qara'tu kitaban. Qara'tu. Yani, bda fil madi ou tsala fil madi. C'est clair. Bensba l'imparfait. البارحة كان صغيرا
Alors, Adala, parfait, il y a l'action date dans le passé, mais qui m'a fait choquer cette salle. C'est clair. Alors, toujours, il y a un cana, ou la canette, ou la kuna, c'est l'imparfait. Ou bien, c'est le passé composé, qu'est-ce que la durée limitée. L'action date dans le passé, ou celle dans le passé. J'espère que c'est clair, Khawati, le passé composé, le madi, le murakkab, ou l'imparfait. D'abord, un douzo. L'emploi, là, l'utilisation. Ce n'est pas l'utilisation, mais on va voir comment on conjugue les verbes du premier groupe au passé composé. Bensouan, le passé composé se compose de deux parties. Juste les parties. Soit l'auxiliaire avoir ou être, plus le participe passé. Bensouan, le verbe parler, il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Vous comptez certaines conférences sabiqa, avec l'auxiliaire être. Vous devez les apprendre. Alors, le verbe parler se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Donc, je dis, j'ai. Je vais écrire seulement le verbe avoir au présent. J'ai. Tu as. Il n'y a qu'à s'offrir le verbe avoir au présent. Il a. Elle a. Nous avons. Vous avez. Ils ont. Ou bien, elles ont. C'est clair? Et l'auxiliaire avoir au présent. Ou bien, le verbe avoir au présent. Après, j'ajoute le radical. Le radical. Parle. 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 Parle et parle. La conjugaison, vous ne pouvez jamais parler en français. Maîtrisez la conjugaison, sinon vous ne pouvez jamais parler en français. Alors, le radical, la terminaison de tous les verbes du premier groupe au passé composé, il y a un accent, c'est très simple. Alors, je mets les verbes comme des longs accents. Tous les verbes du premier groupe au passé composé, la terminaison, il y a un accent. Et je vais lire, j'ai parlé, tu as parlé, il a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, ils ont parlé. البارحة تكلمت مع أبي. Hier, j'ai parlé avec mon père. الآن, الآن أتكلم مع أبي. Maintenant, je parle avec mon père. غدا سأتكلم مع أبي. Demain, je parlerai avec mon père. البارحة تكلمت مع أبي. Hier, j'ai parlé avec mon père. J'espère que c'est clair. On passe à l'imparfait maintenant. L'imparfait aussi, j'écris le radical. J'écris le radical. Parle. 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 Et aussi, parle. Et j'ajoute la terminaison de l'imparfait. Les terminaisons, vous devez les apprendre. C'est comme ça que vous avez fait, mes frères et mes frères. C'est très important de les apprendre. Ils sont faciles, ils sont riches de circuits, vous allez les apprendre sur vous là. L'imparfait, AIS, la terminaison. AIS, AIT, ON, désolé, IONS, IONS, IEZ, AIENT. Et comme ça, j'ai conjugué le verbe parler à l'imparfait. Je dis je parlais, tu parlais, il parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait. C'est très simple. On va prendre par exemple notre verbe, le verbe rester, par exemple, rester, baqa, rester. Alors c'est la même chose. Si je veux le conjuguer au futur, j'écris tout le verbe et j'ajoute la terminaison. Par exemple, je vais prendre l'exemple ici. Alors, j'écris tout le verbe. Reste, ré. Voilà. À l'imparfait, je dis, j'écris le radical, reste, et j'ajoute la terminaison. Je restais. C'est très simple. Rikine, deux cas, vous devez les connaître. L'essentiel, ce qu'il faut retenir, c'est que la conjugaison des verbes du premier groupe
Dans tous les temps, le présent, le futur, le passé composé et l'imparfait se fait de la même façon. Se fait de la même façon. Et vous devez apprendre les terminaisons aussi. Alors, au présent, je garde le radical et j'ajoute les terminaisons. Le futur, je laisse tous les verbes et j'ajoute les terminaisons. Pour le passé composé, il y a des verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir et l'auxiliaire être. J'écris l'auxiliaire avoir ici, le verbe avoir au présent, plus le radical. Et après le radical, j'ajoute la terminaison du passé composé, c'est e accent. Ici aussi, j'écris seulement le radical et j'ajoute les terminaisons qui sont écrites en rouge. C'est clair? J'espère que vous avez bien compris, Ikhwani Akhawati. غير واحد النقطة هما بالنسبة لي فيرب كي سو تامين باغ جي او ار كوم مانجي رونجي بلونجي هنا كاين واحد الإضافة كاين إضافة بسيطة في هاد لو فيرب مانجي ولا رونجي ولا بلونجي اللي كيتسالاو بجي او ار هي في نو هادو كيبقاو بحال بحال سي كلير كيبقاو بحال بحال غير في نو او بريزون Je vais écrire le radical de manger, c'est man, j'écris avec g. Le radical, la terminaison ons, je vais lire nous mangeons. C'est bon. Nous mangeons, alors j'ajoute un e. C'est le verbe manger seulement au présent. Les autres verbes, c'est la même conjugaison, mais qu'est-ce que je m'occupe? Donc, il y a des verbes qui se terminent par CER, comme lancer, prononcer. C'est-à-dire, le présent, je dois faire attention, parce que qu'est-ce qu'on a dit? Je vais écrire, je laisse la terminaison, je vais écrire l'an, seulement C, parce que le radical, c'est l'an avec C. L'an, C. Mais si, ici, je vais prononcer nous l'encore. C'est pour cela que j'ajoute la CDI. Nous savons, Ikhwan al-Akhawati, fait une salle à dire, Mohima Jiddan. Alors, c'est pour cela que je vais lire, nous lançons. C'est toi de la CDI, Naya. Mais je ne trouve, nous lançons. Nous savons que la vidéo est une belle et j'aime bien comme. Ou mon cache en tout cas, je la conjugaison des verbes du premier groupe dans tous les temps. Les temps, quand on a les temps essentiels, quand on s'est amené au bzer. C'est clair. Au présent, au futur, au passé composé et aussi à l'imparfait. Alors, حاولوا أنكم إخواني وأخواتي تحفظوا هذه لي تيرمينيزون لأن ما يمكنش أننا نبداو الدروس المقبلة إن شاء الله غدا نبداوهم كيفية تركيب جمل ولا كوميونيكاسيون. دونك فو ديفي ميتريزي هاد لا كونجوغيزون. والدرس الجاي إن شاء الله غادي يكون متعلق بلا كونجوغيزون دي فيرب دي دوزيام جروب. Aussi au présent, au futur, au passé composé et à l'imparfait. Parce que nous avons une sourate amma, ou même quand on a échelé la conjugaison des verbes du premier groupe et aussi les verbes du deuxième groupe. J'espère que vous avez bien compris la leçon. Shukran jazilan, madame Tio Petio Maya, le had l'an, quand tu m'as dit que l'an dit, le had de l'an, an nakum, quand tu as mou p'tit allum l'oral farancia, ou had de chez Yufarri Honis Saraha. وكنتمنى الدعم ديالكم لهذه القناه بالاشتراك فيها وكذلك تفعيل زر الجرس استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته